Katenda ilungambia kabambala kato wakasanga dibaka ni mamu Esther Malu wakala lupuish wanampatu chiminye wachabanga muchidimu cha chinonoka mchitema 50 ni chitema tatu katenda ilungambia mulela bana jifu mine umwa bana manda mtekete badine moy bana banayi mujibafwe bikulo batatu katenda ilongambia bati 10 tunkana tudi jikumi ni manda mtekete tulasa tuloma tatukatenda wakabwela mukalasa ka école primaire apesem kundesha muchidimu cha chinonga muchitema 40 na chitema mukudi mulonga tulase tupa école primaire wakajikisha mu 7e année préparatoire muchidimu cha chinonga muchitema 50 na isatu chino chidimu cha tunoka mchita mugumya na hili chinai wakabanga kalasa ka école de moniteur ukankinda kushikisha mchidimu cha tunoka mchita mugumya tano mwanda mutebe kutwaje bulongeshi kubulape kumoyeka mchidimu cha tunoka mchitema mugumya tano mchitema kuye kushikisha 4e année de moniteur ukankinda amuchochi jumwaji bakamangata kubulongeshi bakashara mulongeshi patu akashika muchirimu cha chinonoka muchitema bakamya sambo muneinai wakashala wakabanda mwanzo wa bu directeur uji mushala muto milelo uji ufwa mufuila mu école wa EP de 30 juin mufumo matuku mukumya bino manda muteketa angondo wa 10 kidimu cha bino bibiji ni mukumya bino chita tatukatenda ujimufwa ni bijimu makumichitema ni chimwa achi mbwamali amoyo watatukatenda
ilungambi kadi ni tujikonga ni tatukatende ilungambi ya mwina ngai tatukatende ilungambi ya mwana wa muya kaleuka ni nyunga wa senda mwana muto chubonguluka mwana musenga katende ilungambi ya mwana mulumba mambo yayo musenji katenda ilungambiya mwana ndaya wa mukayenda muntu tungulu wa mubasanga lusamba lwapo lenga wa mani jobo wa bakazela katenda ilungambiya mwana kimowa wa mujindi wa mundaya kayombuyo wa mbayo mukela wapatipoteleka batenga mwako wa kilampoi uyina kwasa wenda mwapa mujibwa lijachila Yesu kukale katende ilungambiya mulukusala mukenya mpunga puka chintonta mulele wa bakale kulena chitoka kulena mwisaka mwaki wamukalela mwakabayika mwa tatenda wa bitoto chaka yemba tatenda wa tatenda jobo wa bakazela tatenda wa kalonjitita wa banyamakalenga tatenda wa chovu madimba tatenda wa ngalola solange nambu tatenda ilungambiya ukipigira lelo Teto EPD de 30 juin, école wa 31e CPC, Mukasai Oriental. Boalu bwa Mukulumpa, Theodore Katenda Ilungambi. Même que nous avons parlé de nous sommes Theodore Katenda Ilungambi, Kachakote le 4, Mukadra Kamujum. Tete bamana kufika mu 2005 undeke kwa chijimu katende ilungambi yumulala musheta lelwe unsemeja habwi boko kwata mujimu kuluseka lwe katende ilungambi yumulala musheta lelwe uva mutoka kali mwikali chiko baja bafika katende ilungambi yumulala musheta lelwe uvu muntu wa mankenda muntu munanga bulungama katende ilungambiya misango yonse kutukumwisha kutulasa kavuhanga kutuimbisha misango ya mukanda wa nzambi kavuhanga kutulombela nzambi katende ilungambiya jumulala mwabewu lelwewu uva kutubela wambani hatuka ilungulanda lesha ilungini katende ilungambiya jumulala mushete lelwewu mmemu limimana kumpala kwenwewu bajubanchino muchimengo chambushmaye bwakatende ilungambiya mmemu muye mwaba yeye muntuma kabavu bamona mema to bavuba mona katende ilungambiya jumulala mushetewu katende ilungambiya yeye chintu kakujanga yendo to katende ilungambiya uli mulala mushetelelwe kakunyiluko kalwa chintu cha benda to nanga kumfurana katende ilungambiya uvubu mutela kajobu katende ilungambiya uli mulala mushetelelwe uvu muntu walunye ni lutu uvu mwikala munanga kusemesha bantu habwi yeye ushimina bwanye bantu badi usonga baya kumpa katende ilungambiya lelo watushi kena mutushi chana anatu tujitukulani mebelu ye twetu balioshi bangu di 30 juin 2 katena mwaku yihomowe ni tujitukushinga twamenye tuheke directeur wa mufananini wewe katenda ilungambiya bwanu limwenza mujimuwe baka wika juwoto katenda ilungambiya mulogo wakwakitile mukale kakomba kenda twetu banya lebo mujikwata neba ya mujimu tujitukusakidila bwa byonsi bide mutweze
twasakatila katenda yilo ng'ambiya twasakitila wena mamaru akanda moyo twasakitila Mon cher grand-père, te dire adieu aujourd'hui me semble hier. Ton absence laisse un silence que rien ne peut combler. Ton rire, ta voix, tes histoires au coin du feu. Tout cela résonne encore dans mes mémoires comme une douce mélodie que les vents emportent peu à peu. Tu étais plus qu'un grand-père, tu étais un repère, un homme fort, doux, juste qui portait la sagesse et sur ses épaules et la tendresse dans son regard. Tu avais toujours le mot pour rassurer et la main pour guider. Mon cher grand-père, je pense à ce moment simple passé à tes côtés, nos longues conversations, tes conseils, ton regard bienveillant. Tu m'as appris à être patiente, à rester humble, à aimer sincèrement. Aujourd'hui, ton départ me laisse un grand vide, mais dans ce vide, je sens encore ton amour, ton souvenir, une lumière douce qui s'étendra jamais. Repose en paix, mon grand-père bien-aimé. Là où tu es, j'espère que tu trouves le repos, la sérénité et que tu continues à veiller sur nous. Je ne t'oublierai jamais, ton nom sera toujours gravé dans mon cœur. Repose en paix, mon grand-père Théodore Katinda Ilumambia. Adieu et merci. Itaba ya Kristo wale kutuhesha wale yo Kristo wale moyo wao na sababu Mungu yeye mshukuru kwa wewe mwana tusijuwe unyo mwana wale kwanza ile tukoika ajendele wale wakati kutoka hapa yeye wakati tunamwona ndio mwenye kwa yoso kitabele kwa kujani ikale moyo wa ajendele nous l'avons dit et on va nous et on va pour la bonne fouille la famille pour le chat mon gars voilà dit pour moi voilà il était comme ça ça n'a pas été le moment quand on est là on va aller maman kapo muya tato maman kapo muya tu vas savoir tout Yesu dit Wanda kitatu wala wanasiasa kwa kuja kwa kufufi. Usafi kwa kujike mzima. Kuna wale wakala kufanyia mzima. Ifanye sisi ukakatenda inaambia tendo kulingana na mambo. Hajua ya pili ndio ya ibada. Bado kila kama wao ukisha kujio. Ego kama nini unaona kama na mambo. Ibada Bantu batalaka ukishasa batalaka kama mama kuneku kubuka nyama yoso kadhalika nakile kadito ndio wazani kana na moto de basma mwaka alikuwa na mawe ina ya kila msalaje bi waboma wajua wengi mubana kuliko kubakala oh zani mungu ndio wale kwa kabila ni mungu ifanye kwa sharabu yeye anaweza yeye anani ayale bado ndio mtaka kwa mtambo kwa wewe wala kuni yeye anani ayale kwa imani misoji wewe mkula kwa hiyo tunaanza sasa kwa kuhesha wewe anani ayale wao watende itatosha sasa ndio tunaendelea Amen.
Jésus. Matando
Ushale mukunda wa mwiro shiro mokata taka mokasha aka mukaje mushika Ishmael le ndimo mkupili bisamlipsa Usama. Juwa ke ndugu njingafu muntu okweliji abone matatani nemo mwana chara ubo kwashiki ngai mwana Zabanda. Nasrin ba. watambo mulambo kutanga titu Okay. C'est fini. Yimbi kane che mushi musogwe muye kubabeni bosi bobai bari buto basankwanya neme kimwana chara kakabo uvu mushaka nenda mu muso nende no no muso Mamuso, mahali keshoso we, mwangu ya fudu mbani. Nene bando kunjika ya, bando na ya bila mwingine kwa. Ajuwa nukuja, ajuwa nukuja.